Teleponi phai krep ho arni Bokajan PHEIB along ada por phai kresia por malom pen Chief Minister Relief Fund surhini ra enkora phopen surhini ra enkora trok tangka suri kep a check Bokajan MLA Dr. Numal Mumin kabor pipon pen students scholarship la pen se kachelanga tuma phan Patient Cheque pangrum pet pen pak pharo plira trok kebra sirkep a check mate bang pharo plira trok kebra sirkep abang pho bang phia tuma phan ron pon Maya long alhi sakwa mana ping pen Karbiang Autonomous Council MSC Mukut Mahanta ariding pensi tangka suri kep a check lokichar liao somarla pen seka chelanga tuma phan tangka suri kep a check ron pon paprang bang solong kachirab dunatum Chandra Borthakur Rahul Sangma Michael Rongpi Basanta Barman Bijoy Gupta Bhaiti Ingti lapen kapre ke thegering atum pensi cherab dunlo Kidamtang Preni Phai Kebarni Sitami Ongdong a check Bokajan MLA Mate Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Muminati Deng Pensi Fast Phase Ron Pontang Lola Pen Lason Thotsi Students Scholarship Aphan Chief Minister Relief Fund Pen Pangrum Pet Pen Tangka 42,75,000 Lapen Keso Kachelang Mate Passion Atum Aphan Pangrum Pet Pen 12 lakhs an Panong Pondu Tangka suri keba check ke long dun pen kachodeng dun atum pen sidami MLA Dr. Numal Mumin la pen Sorkar aphan ningkang sampen akachuro lam the hai hui long pontu Thank you so much for the check. Today we have got 10,000 and it is for our education purpose and thank you so much. चलो लो मेरा MLA 10,000 चलो आपको ऐसे चीफ मिनिस्टर संबंधित Mr. Sharma Kami चलो लो thank you. Okay. चलो चलो Dr. Numal Mumin Kami ini nanti kan 10,000 and people चलो thank you. Assam Chief Minister Himanta Sharma and Dr. Numal Mumin sir. Thank you so much. আমার 10,000 স্কলারশিপ দিব কাৰণে আমি বহুত ভাল পাইছোঁ পাইছোঁ পাছত আমাৰ বহুত হেল্প হ'ব এইটো পৰা Sangti dipen presenterang Karbing long lai